Malawi Today. Sabagire kuti achakwera ndabwana athu ayi koma tinene mopa Yehova tinene mwachilungamo mwachuchuchu mulamuliro wathu munali zambiri zotsamwitsa ndipo zotsamwitsa zimenezozo zinali zonena kuti HRDC ikadavuta koopsa ndi mene zinalili zinthuzo koma ulo ndi tsiku limodzi lomwe HRDC sinabwere kudzudzula boma lathu kwadzudzula chakwera kuti takozanizi ayi olo ndi tsiku limodzi kunena kuti tipangisa mademo kusowa kwa chakuti sachitanso kutchula Malawi ambiri mukuzidziwa zonse zomwe zinalipo zofoka mulamuliro wa chakwera tisachire ukambaso uzibwereza mukudziwa inu ya Malawi mavuto anali ambiri so kwambiri ifeti mavutika ndipo tinavutikadi koma HRDC sinabwere yayi kudzudzula olo ndi tsiku limodzi lomwe ayi ndedi kudabwa kunena kuti HRDC panopa ikubwera ifune muzunguze kuita munthalika amapanga choncho HRDC mukamakhala kumene koko mukamakambirana mumaona kuti dziko la Malawi mukulikonda kodi anthu tikunjakwa kuyankhula kunena kuti HRDC imamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party mundimvetsetse bwino pamene popo abalanza anga MCP mundimvetsetse bwino HRDC ineso ndikuvomereza apapa ndimene zikukhalira zinthu mmene akuyankhulira anthu HRDC imamenyera chipani cha Malawi Congress Party osati Malawi yayi umboni wake ndi uwu nthawi ya ulamuliro wathu mmene anenera kale mucha HRDC sidadzuke inali chete HRDC ikubwera nopano pita munthalika atalowa mboma zomwe zitakuonetsera kuti HRDC ndi Malawi Congress Party tisabise tinene chilungamo anthu akuganiza choncho komanso ineyo kuganiza kwanga ndikhoza kuganiza so choncho ndimene zilili zinthu kuganiza saletsana malinga ndimene munthu waonera ngakhala mene ndikuganiza nthawi zina ndi chimo koma izizi zuchira kuonetseratu HRDC mwina mukanangokhala chete olo zaka zonsezi 5 years uselo pita munthalika asakoze zimene akwenera akoze inuyo maina simaina kuyankhula mmene mungokhala chete amene munakhala mulamuliro wathu wa MCP chete mweso mukanapitiriza mpaka na DPP malisi zitabwera zipani zina atabwera mabungwe ena ndikhoza kuva komanso mabungwe enawo sangabwere panopa yayi tikambe tinene chilungamo chaka chomwe sichinathe munthu angakoze zinthu mukuyiwala nena kuti mdziko munomu munali mavuto ambiri kodi munthu angakoze mavuto kwa miyezi 2 kwa miyezi 3 tatiyeni pena pake tizilikonda dziko lathu HRDC tatiyeni tizilikonda dziko lathu tisamapange zinthu khanga nena kuti za against ndi munthu wina apapa zichita kuonetseratu kuti ulamuliro wapita munthalika mumadana nawo chifukwa nthawi ya ulamuliro wa ife inu mukanavuta koopsa chifukwa kunali zambiri zofoka komanso pempho langa ndiwalira azibale anga Malawi Congress Party musanyadire zimene zomwe apanga HRDC kamukwapasa ndrama mukwatuma kudzera kwa iwo kuti azikuyankhulirani kudzera mmademo chipanichi mukuchimaliza malangizo anga aulera amene ngakuze chipanichi mukuchimaliza bwanji chipani chathuchi mukuchimaliza chifukwa chonena kuti anthu kunjako akuyankhula kunena kuti HRDC ndi ya Malawi Congress Party HRDC imamenyera ufulu Malawi Congress Party not Malawi mwapaona pamenepo umboni ndionena kuti mwachitsazo mene ndanenera kale nena kuti ulamuliro wapita munthalika ulamuliro wa chakwera ulamuliro wa chakwera munali zambiri zotsamwitsa HRDC sidadzuke ndakhala chete umboni woyamba umenewo 2 ku parliament kunapita anyamata okaphulitsa matera mmodzi mwa anyamata amenewo anali wa HRDC do you think kuti Malawi angaganize bwanji pamene popo ine mungoganiza angaganize bwanji sanena kuti HRDC ndi Malawi Congress Party nchifaka kunena so kuti HRDC ndi auzifwamba sio tereza Malawi ayi pamene popo Malawi Congress Party mwina musamalitse kwambiri chifukwa akukupitsani mbiri ngati mukuona ngati une njira yonena kuti mukugwiritsa ntchito HRDC kuti izunguze DPP mukuononga chipani chathu cha Malawi Congress Party chipani chathu mukuchimaliza chifukwa chonena kuti umboni waukulu zedi wagwirika umboni nyamata uja anapita parliament uja wa HRDC uja umboni wokwanira umene ujawo umboni wokwanira ndi alese Malawi mwina akukamba kunena kuti muchifake mukuona ma social media HRDC ikungotukwanidwa mademo amene tikaonetsana komweko mwaona Amalawi adazindikira kunena bungwe lili ndi Malawi Congress Party
nde ifa MCB ngati tikunyadira khalidwe mene kuti HRDC izipanga zimene zizi ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chomene mafuna ndikuzeni chimenecho HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chifukwa aliyense Malawi muno HRDC wadanayo kukhosi olo ndili neyo sizoona kukhala wa MCB sichifukwa kuti nene ngaliphire kudzudzula pena pake polakwika kuti ndizingobhakira pachanene nakayo une simabhakira zopuza HRDC nende kuidzudzula ndipo ndikudana nayo ifune imalize chipani cha Malawi Congress Party chomwe ungadziwe ndi chimene chocho HRDC musaitenga kuti muigwiritse ntchito kuti mupezere zofuna zanu kudzera ku HRDC kuti izunguze Peter Mutharika ayi mukatero mukubetsa chipani mukuchithetsa malangizo aulera amene wazibulanga Malawi Congress Party MCB mukuimaliza chifukwa aliyensetu wada kukhosi ndi HRDC muone maji tangoganizana nyamata zikwanja ndani amene akusangala nawo akusangala ari amene ali kumene kokomo muthaso kona ma social media amene zikukhalira olo social media ili apo chabwino za ma social media amazidziwa koma amalawa ambiri asangala ndi kumangidwa kanthu amene ajawo akapatsidwa belo akamva zoti awamangaso zikumasangalatsa kwambiri soyeza kuti anapanga zinthu zosakomera Malawi yayi zimene zinapangitsa MCB kugwa ndi zinthu zake ngati zimene zizi ndi apa mukubwera HRDC ikubwera yukanena kuti ifune pangeza kuti zakuzochita kuonetseratu kuti HRDC igwiritsidwa ntchito ndi Malawi Congress Party mwaona simuchikonda chipani chathu musanyadire kuti HRDC kupanga zakuti kudzera mwainu kuti mukuyituma kudzera mwa HRDC kuti izipanga zakuti mukuthetsa chipani cha Malawi Congress Party chemwe mafuna ndikuze na zibale anga Malawi Congress Party ndi chimene chocho HRDC anthu adada nayo kukhosi 5 years yose yango khala du olotsa akanangodzuka kolo masiku awiri ndikudzudzulapo zinthu ziwiri zingapo tikanati mwina adabwera koma olo kwa munachitika ma brand ambirimbiri tisabhakire tinene mopa Yehova tinene mopa Mulungu kwa amene amamuopa Yehova andivomereza koma kwa amene Yehova samuopa anena kuti uyu siswa MCB amene atokha wa DPP ayankhula zimene zonso koma kwa amene amamuopa Yehova andimvetsetsa zomwe ndikunenazi MCB tikuimaliza apo ndiye ndikuzeni mark my word MCP tikuimaliza HRDC zachita kuonetseratu kuti inuyo bungwe lanu silomenya ufulu Malawi yayi bungwe la HRDC silomenya ufulu Malawi likumenya ufulu Malawi Congress Party mena akunenera anthu ndipo ndizoona neso ndikhozoyikira kumbuyo ndiye bungwe limene neso sili kundisangalatsa ifa lifuna likuonongere chipani chathu likufuna litiwonongere chipani chathu MCP musanyadire zimene ziya kama kwapa sandrama musanyadire zowapa sandramas umboni ndilibe koma ndikungonena apapa kama kwapa sandrama kasimu kwapa sandrama ndangodutsamo sina chole nkhwani mundimvetsetsa mala pamene papa ndangodutsa sina chole nkhwani koma ndilafuna nkhwaniwo ndikhoza kuchola chifukwa ineso ndili ndi ufulu nkhwaniwo ndilafuna ndikhoza kuchola popanda sovuto lina lilosi amene ndi malangizo aulera amene mafuna ndikupatseni ino MCB ndabwera pano papa chifonena kuti kuyankhula mwina umu ndi umu sizimamveka ife sitimamveka kuti tikuyankhula yayi alipo anthu amene amataka yankhula ku Malawi Congress Party mumawamva ine ndimabwera pano kuti mwina mundimve ndikabwera paya pano kuti mwina mundimve ife mtundu wa Malawi uthenga wanga uafikira pamene tikapita mwina mbali ya kuchipani kuti tiyankhuleko uthenga wathu umangoponderesedwa supita patali ndi awa ndi malangizo aulere HRDC chitandi manyazi umunthu muzikhala nawo muzikhala ngati anthu ophunzira ngati anthu munapita ku skulu muchita kuonetseratu mbulu wanu wonse komanso muchita kuonetseratu kuti DPP madana nayo kopi zimene zikupangisa kuti anthu ayikonderebe DPP adane nayo MCP chifukwa kudziwa kuti HRDC ili pa mgwirizano ndi MCP nyamata wanu chanapita ku parliament uja amamuti ndani kaya dzina lake ndamuyiwala nyamata amene ujaye amene adaononga HRDC omwe amalawi onse adanayo kukhosi sata amalawi onse koma amalawi ambiri adanayo kukhosi HRDC simunadzudzule kuti nyamata wanu wapezeka nawo ali gulu limene lija munangokhala chete ndeti kudabwa kuti panopa mukubwera mufuna muzunguze Peter Mutharika koma dziko la Malawi mmalikonda zira kuonetseratu kuti nkhani ndi ndrama mwapatsidwa ndrama chochita ku Malawi Congress Party tisabise chabwino tinene chilungamo mwapatsidwa ndrama inu chochita ku Malawi Congress Party kuti muzipangisa mademo musokoneze Peter Mutharika timuyamikire tidanena kale kuti Peter Mutharika akapanga bwino tizimuyamikira chimanga zibala thutu matumba manyumba alimo thumba limodzi anthu alandira ubwino pose pamenepo tatiye ndizikanthu oyamika tatiye ndali zathu samakhale za umbuli yayi tizipanga ndali zokonda dziko lathu la Malawi
osati ndali zofuna kuononga dziko la Malawi chifukwa kuti wina akakutipa sandrama akutikhulitsa mimba zathu mimbazo mukhuta nokha muyiwale zoti muganize zoti kunjako Malawi ambiri ali ndi njala timuyamikire pita munthalika chimanga kugawa kuzinthu zofunikira kwambiri panopa tikuyembekezera fererezi koma mufuna mupange zinthu zoti munjenjemeze inu munthu wangu sankhidwa kumene chaka sichinati inu mmene ali mubwere muna after 2 years komanso inu ya HRDC simene aso kubwera olo 5 years ite olopita munthalika atapanda kwanitsa zonse inunso simene yakudzuka mmene mukhale chete amene munakhala wachipani chathu chikulamulira chete mwe apitirire mabungwe ena mwina atabwera tikhoza kumva nchifeke mukungotukwanidwa pa social media chifukwa zomwe mukupanga ndi zinthu zopanda nzeru ndiye muzidandaula onena kuti anthu akungoti tukwana akungoti muziona chomwe chatsisa dzaye kuti njovu ichwake nyanga tiye tikonde dziko lathu Amalawi HRDC takudandaulani kwambiri iniwe mufuna muononge chipani chathu cha Malawi Congress Party ngati akuluakulu a Malawi Congress Party mukundiva pano musanyadire zopusa zimene zizi mukuyipitsa chipani cha Malawi Congress Party mukuchipitsira kuti Amalawi aderedelebe kukhosi 2030 iniyo tizapezeka kuti ife tapeza mavoto ochepa kwambiri kusekelera zinthu zopusa Amalawi ili panopa adachenjera Amalawi ili panopa adapenya tizidziwa zimene zozo tisamayiwale mawu amene wo tisamayiwale yayi mwandiva zibalanga MCP tisamayiwala mawu amene wo HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party ngati ingabwere pasi ndipo Amalawi sakukondwa nayo HRDC chifukwa akunena kuti ndiyo menyera ufulu Malawi Congress Party not Amalawi pamene popo ndiye muganize muone ndiye Malawi wale loliyo mene alili wapano mugeza kuti inuyo Malawi Congress Party 2030 idzawina nyamata khauja anapita ku parliament uja kwaphisa matera amenja wa HRDC uja sochita kuonetsa HRDC ndi bungwe la zigawenga not loteteza Malawi koma loteteza mwina chipani chathu cha Malawi Congress Party mawu amene mafuna ndiyankhule mama uno ndamene ngati ndalankhula mola kwika Malawi munikhululukire